Puilano khaponi ta khukte bukhuk chong haino hailam soku norok jotono kothoma bijap channelo tinini o video no kisa kosto khlaiye puilani simi paithak jora nani bagai ang norok jotono koinai chini tipra hasteo agini simino soba hne khnai phayu tei nuguibo phaikya silai rok tui soba khlaimaro o jagao bo chini tipra sarokni thancha kwrwi wngmanono chwng nukha give up khai surrender rima ulo hwnke kisa misa rangni bagui borokno teisa nijini dol rokno romlinani bagui borok maisa sabo borok no mairom maisa muikhwtwng thaikwtwng pairi phai jotono sai police bai romriu tei biangni phaike biang tui lai bebak lama bumarok sai dol rokno kogrimarok chwng nukha rajniti o bo haino dophani kokno sai rajani bosong 184 bubagrani kokno sai tiprasa rokno emotional khlaio kubangma juda party juda kok sao baksa raja rokno hamya sao raja rok kuno khailangya rokhnei baksa raja rokni kaham sao chini raja school tanglangkha college tanglangkha airport swnamlangkha tiprasa rokno next level tlangna bagui je mansak chaitok langkha rokhnei sabo kubui sabo tatalobo to katal khai sana nangya kisa one chogui naikhe bebak no chini mokol bwskango mangsi chini raja rokni mungui school nugo college nugo airport nugo bebak no chini mokol gana umang rajniti o jani party ni nasikma juda phano phia tipra hasteo tiprasa area o joto party no rajani kokno sai rajniti thungu tamune hinge tiprasa rok siri city ni simino bubagra rok bai kwrwngjak emotional attachment tongo amoni phaida political leader rokna harnani belaikheno rungu phia vote mani chairman mani ulo hinge pogui thango tiprasa rokni birmanni kok je longka sogini bono rabonungui thango hima hai hinge sing nugui phaikha chini tiprasa rok silai borom laikha democratic system bai bu movement khai phaimani tiprasa dophani bagui mungsa achievement sokpaiye only neta peta roksimi gwnang nanokarui haike tabuk lukurokni haikeba young generation rokni koekson mark kotorungkha tei bola motui thangui tiprasa rokni nangkukmani manthai rokno manchinai baksa ba salayo tiprasa muthangjakna hinke teise silai marom laisinai obono paithak lama tei lama kwrwi rokhnei phia baksa ba sao chini dopharok lekha pora kwrwngsi wngna nango sobo paina bagui silaiya kuplai wngmung education ni power si example B.R. Ambedkar rokhnei baksa ba sao educated by kuno khaimanya power bo tongna nango tabukni jora democracy si asol power o phayake kuno khaimanya rokhnei baksa ba sao quality education nango chini borok se kubang hardwork ma khainai sing advantage wngmaya kho teacher kaham manya sakni kok bai ma poriya only chini lama hardwork Japanese rokni hairokhnei tei baksa ba sao chini tipra hasteo thui kosok yasak jibono habai nokha thutai phano chini tipra sa dofa hamchama manglak rokhnei baksa ba sao lekha pora gwnang educated borok chini leader ro botongo haipano borok se tipra sorokni manthaino kebengui tongo rokhnei khapangni takhukte bukchong norokle tamu wansuk nongni bwkhani kok nongni opinion no comment khai sanani tapukdi tei tabuk phano ano channel no subscribe khai ko ngangke subscribe khani tapukdi video sajagui tonghangke like khani bo tapukdi tini bagui asukno jotono no hambai।